Gua tanya. Udah rokoknya dilepas dulu yo. Enggak nih ya, gua tanya. Emang lu anak siapa? Bilangin ya. Emang lu anak siapa? Anaknya ini Bang Begitu Saman. Gitu. Mandor petir maksudnya begitu. Dia jujur banget. Ya, iya. Iya. Asal gua tanya, emang lu anak siapa? Ini anak mandor petir. Oh, anak mandor petir ya. Emang lu anak siapa? Anaknya mandor petir. Ceritanya jagoan, jagoan mau ngomongnya jangan lembek begitu. Iya, ceritanya jagoan ya. Bilang begini. Bang Janto, nih anak mandor petir. Begitu. Emang lu anak siapa? Nih, anaknya mandor petir. Jangan turun lagi giliran petirnya biar Anak mandor petir kena epilepsi jadi begitu. Emang lu anak siapa? Anaknya mandor petir. Keren lu ya, sampai gurunya aja tawa mulu gimana penonton ntar. Aduh. Gua kenal banget mandor petir. Iya, Bang. Mandor petir itu babanya namanya Gludug. Oh, Engkongnya namanya Gledeg. Gledeg. Kalau saudara-saudaranya lagi pada kumpul, kilap mulu, hujannya kagak. Buset. Serem banget tuh, Bang. Bisa itu. Bisa kalau di ini mah ya. Jadi lu turunan serem. Gua kenal banget keluarga lu. Ya, mandor petir itu babanya namanya Gludug. Oh, Engkongnya namanya si Gledeg. Gledek. Jadi kalau itu keluarga lagi pada kumpul, kilap mulu kilap, hujannya kagak. Ya, itu tuh mah ini Bang, turunan itu mah. Aduh. Aduh. Jadi lu mau jadi aktor YouTube nggak? Yuk. Iya dong. Iya, harapan lu kalau udah ngetop jadi aktor YouTube mau ngapain lu? Mau ngapain ya? Jangan lupa sama Jantuk ya. Iya. Maksudnya itu ya kalau emang nih ya caranya sih ya supaya dia tuh ya kampung nih Jantuk nih ya bersih, terus lingkungannya bersih, nyaman, tentram gitu. Yang penting itunya. Cakep, cakep. Jantuk Pak, penting itunya. Enggak, lu kan udah kelamaan hidup miskin nih. Iya. Terus kalau jadi YouTuber lu kaya, lu sombong nggak yuk kira-kira yuk? Ya enggak lah. Ya maksudnya nih ya, kalau seandainya ya teman-teman nih main mah ya tuh beliin lah rokok sebungkus gitu. Lah, teman-teman banyak sebungkus 2 menit habis yuk. Ya itu mah ini gampang. Oh, gampang. Iya. Ntar beli aja lagi gitu. Oh gitu. Iya, asik. Iyalah. Terus pesan-pesan lu yuk sama penonton Kampung Jantuk apa yuk? Iya. Yang penting masih ini ya, motivasinya mah penting nih ya tekunin, lanjutin itu. Yang penting nih kita ini nih semangat, yang penting mah kita begitu. Maksudnya semangatnya ya pernet ini nih, juangannya semangat kita, yang penting itu. Yang penting itunya sih. Oke. Jangan itu ya lupa nih ya, like, subscribe, komen Kampung Jantuk. Semoga sukses. Amin. Asik.